Woi, Mat Giong sekarang collab dengan Kabaret. Jadi apa Bang Ketiong? Tetap Mat Giong? Ini acara ulang tahun Kabaret 78, jadi kita ikut collab. Oke, siap. Mama 1, Mama 2. Bos boy. Jangan. Oke ya, sampai ngomong gitu. Jangan. Ini sekarang. Oh no. Biar Siap. Rock. Action. ih, mana ini digaruk ya? Mat ya. Iya nanti. Oh, ini belum. Ya, ayo gue. Biasa deh. Ya, bos. Sekarang kita ya bet. Jangan kibet yo. Yo. Kata, cepetan. Apaan? Yang tadi itu. Takut. Kamu sini ngomongnya. Langsung ngomong. Nah, dia yang ngomong nah. Kenalin nih, gua Mat Giong. Sini kalau di sana deh. Sini ada yang semua nih ya. Kenalin nih, gua Mat Giong. Action. Cut. Bet. Mantap guys, semangat terus. Semangat. Hari ini kita syuting sama collab sama Kreatan Official. Keren. Lancar. Kehujanan guys. Anjir, basah coy. Nyuntik mual. Siap. Roll.
Action. Oh iya. Saya ulang kapur. Pasang. Aku aing terserah aing, makin kemana lagi daripada aing pusing. Masang toge terkena. Betul ya kudu bisian meureun. Kayaknya lo. Kayaknya ngomong. Woi, buset. Makanya, kemana teh teman kaburannya? Sing kencang bae sama woi. Usor gitu. Bilang. Di temen Tarsan ngancung. Roll. Kayak udah seri. Action. Woi, Mat Kyong. Gandeng sel bawa omong. Lambat, langsung serang. Ayo. Action. Woi, Mat Kyong. Gandeng sel bawa omong. Lambat, gas saya serang. Nah, kan ya. Oke, baik. Kau burak saat lah di bilangnya nak. Jangan siap ya. Roll. Action.